Zaram ki i ummi dawtmi u le nau nu le pa hna dam in nan um cio maw? Lengcung tlang YouTube China in nan konem kan tlai ṭhan hna. Pathian dawtnak thawng in November ni 12 kan phan ṭhan cang. Nan dam cio lai ti zumnak ka nei. Liangcung tlang i tha a pe i YouTube i tha a pe i a dirkamtu zumtu nu le pa u le nau nan dihlak cungah lunglawmnak tampi ka nei ti kha hika hmun in chim ta ka duh. I kan YouTube channel hi nangmah le ti kho zong cio tein like le share le follow zong kha rak kan tuah piak subscribe zong rak kan tuah piak law subscribe a tuah rih lomi nan um si ahcun subscribe zong rak kan tuah piak. Hi bantuk thongbul tete a tawimi tete kan chimmi awlzam te na thei khawhnak ding caah hika hmun in lengcung tlang a dirkamtu zumtu nu le pa nan nih nan thapeknak thawng in atu tiang hi ka dirkam kho e ti kha hmasa bik ah vun chim ka duh. I share ti zong khi rak kan tuah piak u law like ti zong kha rak kan pe piak ko ti kha hika hmun in sawm kan dun Facebook cio ah khan. Pakhatnak ah ramchung thawngpang kan cio ko lai. Liangcung tlang nih aa timmi cu amah le ti khawh tawk i ramchung a theih khawhmi te kha mipi sinah vun chim phuannak aa tin lengmang mi si caah mah ka ah khan vun chim khawh kaa zuam lai. Pakhatnak kan chim dingmi zei cang kan ti si ahcun November ni 11 ah khan kan ko peng chung i a ummi dothlennak hruaitu hna ton phu 20 le phu hnih tom hmunkhat ah ton in khuasih i rianṭuanṭi ding in lungtlinnak a ngei tiah kan ko PDF nih thawngthanhnak an tuah. Mah hi ralhrang uknak a hram phong ding in kan ko peng chung a ummi chaklei le thlanglei i dothlennak hruaitu hna nawlngeitu hna nih i tonnak ah phu phu 20 le phu khat nih hin hmunkhat te ah kut rianṭuanṭi ding in lungtlinnak an ngei ti kha thawng kan theih. Kanmah kan ko PDF he hmunkhat ah ralhrang utnak doṭi ding in tonnak kan ra ngei kho lo. An tonnak an ra ngei kho lomi phu hna zong an um rih tiin ṭuanvo ngeitu nih theiternak a tuah. I tu chungah tonbiaruahnak kan tuahmi kong ah hin midang dang an i tel rih lomi zong an um. Cun inn minung lanter khawh lomi, lanter duh lomi zong an um. Cucaah mah hi a ruah zia na kan thiam lai tiin a ruang cu a ruang tampi um ruangah hi bantuk min kan lanter lomi si. Atu cun chaklei le thlanglei he hmunkhat a tonbiaruahnak kan nei i rianṭuan ṭin Kawl ralkap a hram phong ding caah rianṭuan ṭin kan hna tla cang ee ti kha ṭuanvo ngeitu nih a chim ti kha thawng kan theimi a si. Pahnihnak KNU Brigade Fight nih Kawlralkap Phapung peng chungah kahdohnak ral raltuk dingah Kawl ralhrang a rami ralhrang bu cu KNDF KNLA kar November thla ni 9 in ni 10 tiang ah kahdohnak a chuak. I mah hi ni atu nizan November thla na hlei khat ah khan thong an hun chuahmi si. Mah thong an hun chuahmi hi zeidah cang kan ti si ahcun KNU Brigade 5 umhum khornak hmunhma an laknak Phapum pengkom chung vialte hi an nih hmunhma an lakmi si. Mah ka ahcun Kawl ralhrang nih hin November thla ni 9 le ni 10 ah mah hmunhma hi an vun caw i mah ka ahcun ni 9 le ni 10 hin kahdohnak hi voi 33 a chuak. Mah ka hi voi 33 a chuak i Kawl ralkap lei kha minung 23 an thi e ti kha KNU nih khan thawngthanhnak an van tuahmi si. Mah ka hin a tawifiang khawh chung in chim khawh kaa zuam lai i nizan ah thil a cangmi KNDF kan theih lengmang mi hna KNDF kong ka chim lai. Kaya ramkulh Dimusu peng Thuli Thuli Biala. le Phapung Padung Ngan khua pawngah November thla ni 11 zanlei suimilam zanlei san suimilam 2 le 6 tiang ah hin kahdohnak ralhrang le KNDF karah kahdohnak a chuak i Kawl ralkap lei hi minung 20 an thi i hliamhma a tuarmi zong hi an um leng i KNDF lei hi minung pakhat nih a nunnak a liam e ti kha thawngthannak an van tuahmi si. Cun mah KNDF lei i minung pakhat a nunnak a liam ahhin nizan zongah mah ka hi a nunnak a liam ahhin KNDF lei nih khan November thla ni 11 ah khan Dimosu District kahdohnak ah a nunnak pakhat a pekmi kha thla ni 12 ah khan a ruak zong nizan kha thlanak zong an nei ti kha thawng kan theimi si. I a ruak hi a sunglawi taktak i ram le miphun caah nunnak thap in KNDF nih rian a kan ṭuan piakmi ah hi bantuk ah hin a ruah thlanak le ve lonak te zong a kan tuah piak i nizan zong kha a ruah zong hi a sunglawi khum taktak ti kha an vun chimmi si. Cucaah u le nau hna, atu cu ram chung hi raldonak a tho thluahmah, a tho thluahmah i hi mah caah cun lungsau le thingfual te i um hram u si ti kha hika hmun in sawm kan duh hna. Cun Lengcung tlang YouTube zong kha share zong kha tuahpiak khawh si i like zong kha tuahpiak khawh si. Cun mah ka hin Zimmapin PDF nih Kawlralkap an thah hna kong ka chim lai. I Zimmapin PDF nih nizan ah khan thong an hung chuah. I Zimmapin PDF nih Zimmapin peng ah Kawlralkap le PDF kahdohnak a chuak i Kawlralkap lei kha minung 30 an thi ti kha thawng an theih. Mah in November thla ni 8 in ni 10 tiang ah hin ni thum chung hi kahdohnak a chuak. Mah kahdohnak a chuak ah hin Kawl ralkap hi minung 30 an thi. 30 an thi hlei ah Kawl ralkap kha an thin a hung tuk caah a lin caah khuami kha minung paruk kha an tlaih hna in mah Zimapin i khapawng i kahdohnak a cangmi ah kha minung paruk an thah hna e ti kha thawng kan theih. Zimapin PDF nih bomb an sermi kha control bomb a si i mah an thinak hi a ruang hi zeidah cang kan ti si ahcun bomb kha pathum in an thuah. A cung ta kha control in hmanmi si loin an tuah sawsawhmi si. A puak kho loin bomb kha si ko nain mah kha a tang i control in hmemi kha an chiah. Mah ka Kawl ralkap nih bomb cu an hmuh i an lak. Bomb i serchommi si tikah an khuaruahhar tuk. Kawl ralkap kha an khuaruahhar tuk i a bu bu bak in mah bomb an sermi kha hlethlai ding ah khan zo ding ah khan an ra i bomb cu an kheh lio ah a tang i bomb pahnih control i ummi kha PDF nih control in an hmehpiak hna i mah ka ahcun a puak i an ku zong aa tanmi an um, a lu zong a tlaumi an um. Cuti cung a ummi lawng te si minung 30 bak kha hmunhmun khat ah an thi e ti kha na thawng kan theimi si. Cun Mindat kong ka chim lai. Mindat a zei cang kan ti si ahcun Mindat khan atu hi ral cu tho cio kah cio a si i ralkap nih hin Mindat khua hi an ṭih tuk hna. An ṭih an sam hna. I cucaah nizan ah khan ralhrang nih khan an tlaihmi hna Mindat hi ralphaw an hman hna. I ralphaw an hman hna ti theih kan theih. I Matupi le Mindat karlak kahdohnak a tongmi bantuk khan kan tong ṭhan sual lai tiin an phang caah Mindat in Palewa lei a kalmi Palewa lei kha an kalnak ah khuami hna kha ralkap hna nih an tlaih hna i ralphaw ah ralhmai sawmtu ah Matupi in Mindat ah ral an tukmi motor ral a tukmi minung 70 le tank pahnih cu November thlan ni 12 tuzing ah khan Mindat in Palewa lei kha an kal e ti kha thawng kan theih mi si. I mah hi an nih lawng te an kal ngam lo caah khuami kha ral phaw an hman an tlaih hna i khuami kha hi bantuk in an cangvai e ti kha thawng kan theimi si. Cun a pathumnak ah zeidah cang ti si ahcun ka hin Sagaing ramṭhen Kata peng ah November thla ni hra lio ah kahdohnak a cang i mah ka ahcun PDF le PDF lei in minung tlangval pakhat minung kum 21 nih nunnak a liam ti kha thawng an theih. Mah ka i kahdohnak ah hin KIA PDF le KIA i bawmh in Kawl ralkap kahdohnak a chuak. Mah ka Kawl ralkap kahdohnak a chuak ah hin Kawl ralkap lei hi minung panga an thi ve ti kha thawng kan theimi si. Cucaah atu cu ramchung raldohnak a chuak thluahmah a ṭum lei si lawng a kai lei kha si ti kha hika hmun in chim ta ka duh i ka YouTube channel a zomi vialte zumtu nu le pa u le nau nan dihlak cung Bawipa in thluachuah in pe hna seh. Atu ni tiang thla ni hra in hlei ni tiang thong ka lak khomi cu lengcung tlang ma vial hi selaw tuzan zong kan i tong ṭhan hna lai. Lengcung tlang tha pe i a dirkamtu zumtu nan dihlak cung Bawipa in thluachuah in pe hna seh. Nan dihlak in chun ṭha mang ṭha rih ko u. Bye bye u.